90 makineden herkese merhaba. Yeni model akülü vidalamalarımız gelmiş. Darbeli delmek için, bir de vidalama için 3 tane modu vardır. Yanında lokmalı uçlar, küçük bit uçlar, uzun bit uçlar, plastik, beton ve tahta delmek için uçlar. Burada da 2 tane özel 20'lik bir de 18'lik tahta delme. Burada da oynar başlıklı uç. Yanında da 2 tane aküsü var, şarj aleti var. TikTok özel, fiyatı 2000 TL.